Enforcement Director ni kwbangma officer sangrong salni sanja jora birkhung bai hasteo phai sokpaikha. Phasalni phungni simi borok haste police ni sep bai hasteni dalbidal thaio obhiyan khlaikha. Kwbangma rangni pher ser tei phekjaknai manwi bai gwdaljak abo hai kwbangma borok tei motharokno target khlaiwi no Enforcement Director ni okra naikolnairok obhiyan khlaikha hwnwi saimankha. Obhiyan khlainai bodol bai kwbang kheno naimwthang bodol rwjakha. A salo ED ni kaisa obhiyan khlainai bodol MBB birkhung bathak thai bai khopjak amchaini khungsa nogo thangkha. Jora kwdwkma jora a nogo naitukmung khlaikha. Aboni logi ED tei kainwi bodol Rajakhor Aulini Nandanagar amchaio bo obhiyan khlaikha. Enforcement Director ni tei kaisa bodol Sonamura bwkhasteni dalbidal amchaio obhiyan khlaikha hwnwi saimankha. Tei khaksa phaising khe je thairogo obhiyan khlaikha eba khlaijak tongkha, tabuk phano a thaiono twiwi mungsa bo kebo sayako. Saimankha, koktwmani bisingtwi obhiyano je phekjaknai manwi phalmani bai gwdaljak, bono rommani bagwi tei bo khoroknwi khoroktamni mungbo kasai phaimano. Bureau Report, Kok Khorang.